Nou finn gagn enn ka ki sipoze ti an tretman. Anfet, li ti an tretman, epi alaswit, nou dekouver ki li revinn pozitif. Le COVID-19, si nou get bien, ena mem bann, nou finn gagn bann reportaz kot ena dimoun, petet apre 40 zour, finn detekte zot inn gagn COVID, ena dimoun apre tan zour. Nou bizin dakor ki deza nou pe baz noumem lor le rekomandasion internasional, rekomandasion de l'OMS. Personn pa konn tou kiksoz a tou moman lor COVID-19. Nou mem pa kone la, eski alalong, eski le COVID-19, li pou fer, malgre ki ou'nn soufer COVID-19, ou'nn fini bien, eski alalong, li pou kit enn sekel de konplikasion? Nou pa ankor ariv sa etap pou konn sa, sa bann informasion la pa ankor vini. Nou, seki nou fer, ou kapav imazine ki manier li robis nou mwayin de anpes propagasion COVID, an term de karantenn, an term de testing. Nou fer tou sa. E tou sa la finn aport bann rezilta. Amezir ki nou trouv kiksoz kot nou bizin amelior li, se biensir nou pou travay pou amelior li. Nou pa pou kapav gard nou pei, par exanp, ferme. Nou pa pou kapav zis set fwa si fer enn manier ki, kouma dir, nou dekonekte noumem. Nou bizin kontigne, me sirtou nou bizin met bann mezir, nou bizin kontigne aprann avek bann kiksoz ki nou finn trouve, e koumsa nou amelior li. E la, dapre bann ansegnman ki zot pe tire di pase la, eski ena bann zafer ki zot pe pans petet pou revwar prosennman, kwa? Wi, alor nou, mo kapav dir ou ki tou le semenn, nou fer enn manier, trouv enn mwayin pou nou amelior kelke soz. Si li konsern nou karantenn, touzour ena enn plas, ena room for improvement. Nou bizin touzour trouv enn mwayin kouma nou amelior li. Si nou pe fer bann tes, bann tes fer ek bann swabs, ou kone se bann swabbers ki ale pran bann prelevman, la osi nou bizin fer bann ameliorasion, nou bizin touzour gard bann pwin kot nou kapav ameliore. E mintnan, si li konsern bann tretman ki nou done a lopital ENT, la osi. Kouma dir, nou met noumem dan enn size, ki zafer nou kapav fer pou kontigne ameliore. Mem nou contact tracing, bien efikas, me touzour nou kapav trouv enn fason pou nou ameliore. Alor, nou get li a lesel internasional. Le COVAX Alliance, setadir l'OMS, li finn kontakte partou kot pe fer bann tes, partou kot pe fer bann laboratwar ki pe ankor lor fer bann tes, ki manier li, li kre enn alians avek bann diferan pei e ki kantite vaksin nou pou gagne. Nou pa kone la, ziska zordi, ki laboratwar ki pou amenn enn vaksin ki efikas, ki li rekomande. Me sa platform, seki l'OMS inn fer, seki nou apel li le Gavi Alliance, se enn platform kot nou pou kapav koumansman mem fini gagn 20% vaksin ki li garanti pou lapopilasion. La, nou bizin atann aster, nou gete ena santenn de plas kot bann tes pe fer. Kan nou kone zot pou ariv enn nivo, kone enn seleksion pou fer, enn vaksin li pou deza et rekomande, se toutafe normal ki sa pou miltipliye dan plizier laboratwar. Lerla, le gouvernman morisien, enn, li deza fini secure, li secure 20% vaksin atraver le Gavi Alliance, li kapav, ena plizier fason li fer li. Li kapav rant direkteman an kontak avek laboratwar ki pe prodwir li. Li kapav anmemtan servi bann lezot mwayin, bann G2G, bann platform pou zot kapav fer li. Li pou res kot vaksin la e ki laboratwar pou gagn li. Me a sa stad preliminer, deza atraver le Gavi Alliance ek l'OMS, nou deza fini gagn 20% de vaksin. Me la, nou les avanse, les nou gete kot nou arive, hein, avek le vaksin, lerla nou pran lot etap de desizion.